C'est vrai, illa ulac. Timdukal-iw, sliɣ belli tella le club Lwad Amiẓur. Kecmeɣ leɛbeɣ cwiya cwiya kan, umbeɛd qqent les équipes ttlaɛin-iyi deg berra. Day Ferɛun yakan illa tleɛbeḍ akka kra yakan day, neɣ? Leɛbeɣ deg Lwad Amiẓur. Leɛbeɣ 5 snin deg Lwad Amiẓur, umbeɛd ttlaɛin-iyi-d, déjà qbel ad ffɣeɣ deg Lwad Amiẓur, ruḥeɣ xedmeɣ la sélection l'équipe nationale. La première fois ruḥeɣ, xedmeɣ trois sélections, luɛan-iyi-d. Kksen-iyi-d, umbeɛd nleɛb lmatch lwaḥid l'équipe ay Qsenṭina Lexrub. Nleɛb lmatch di Coupe d'Algérie, nexser s les penalties. Umbeɛd ẓran-iyi dinna, tluɛa-yi-d, tenna-yi-d ad kem-awiɣ, ccɣel, tenna-yi-d iɛǧeb-iyi lleɛb-inem et tout. Wwin-iyi. Kemmi ar tura mazal teɣɣareḍ, amek i tessawḍeḍ tweffqeḍ gar leqraya d lbalun? Ah, lazem. Lbalun d sport d leqraya. Ccɣel hedreɣ, msefhameɣ did-sen, nnan-iyi-d ad taseḍ ad tleɛbeḍ yid-i, tenna-yi-d même leqraya ma qerraɣ dinna, même temps leɛbeɣ dinna, deuxième s lycée. Allah ibarek. Deg tama la famille, lwaldin, ur tufiḍ ara lmacakil, yeɛni, sɛiɣ les problèmes, ɛawnen-iyi bezzaf aytma, lwaḥid d baba. Ɛawnen-iyi bezzaf f lbalun-ayi. U f leqraya daɣen, lazem nekk ad sen-d-sbeyneɣ daɣen. Ncallah. Ncallah. Les résultats lɛali i txedmeḍ? Nleɛb, déjà nleɛb finale Coupe d'Algérie, ilindi de 2018. Nexser. Leɛbeɣ Coupe d'Afrique, l'équipe nationale waḥid Ghana. Leɛbeɣ 2015, Coupe d'Afrique waḥid Burkina Faso. Nkalifya ara nexser, mais maɛlic, lmucaraka. Acu i tettmenniḍ? Ttmenniɣ, ncallah, mazal lxedma ad xedmeɣ bac ad neǧḥeɣ i wakka ar zdat. Ncallah, ttmenniɣ ad kemmleɣ lbalun-inu deg l'Europe, ncallah. Ncallah. U d wa tesferḥ axxam-nneɣ, ncallah. Parce que ufiɣ ḥaca lxir ar ɣur-sen, nezdeɣ deg l'appartement bien. Acemma ur ixuṣ bien. Bon, nekki sɛiɣ timdukal-iw leɛbent didi, u ccɣel ferḥent yis-i mi ruḥeɣ, ça y est. Ccɣel rniɣ zeɛma neǧḥeɣ akter n mi lliɣ daya. U ad sent-iniɣ kemmlemt kan, ncallah, bon courage i tidak ileɛben. Ccɣel qqarent-id, ncallah ad nelḥeq akken di tleḥqeḍ kemmi. S lxedma. Kemm asmi tebdiḍ deg Lwad Amiẓur, akka kan weḥd-m neɣ llant ḥedd nniḍen? Timdukal-iw. Llant Belɛidi Salma tella tleɛb didi, Izem Huda tella tleɛb didi. Llant Ayt Wnir, Mɛemmri Amal, u llant Nira Ɛli, Cafia. Mais llant ḥebsent, parce que ɛla jal leqraya-nsent. Kemmlent ara parce que sɛant lbak. Bon, lfutbol-ayi zeɛma mačči d, ur yesɛi ara dérangement à côté de leqraya. Nezmer ad neṭṭef nisnin, parce que le sport daɣen s leqraya i yetteddu. Win yebɣan lḥaǧa ad tt-yaweḍ, ncallah. Sḥusaɣ bien, zeɛma mazal ttabaɛen-iyi u ttkurajin-iyi-d. Sen-yeɛṭikum ṣṣeḥḥa bezzaf, bezzaf, parce que weqfen-d akk zeɛma didi. Asma ẓerreɣ akka deg Facebook xedmen-iyi-d les commentaires f les photos-inu, neɣ d-partajin lḥaǧa kif fell-i. Ferḥeɣ, sen-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa bezzaf, bezzaf, parce que ttsuivin-iyi u ttkurajin-iyi daɣen bezzaf. U ncallah mazal lferḥ ar zdat, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ṣaḥ. Dda Saɛid, kečč d baba-s n Ṣara. D acu i tenniḍ, yeɛni, deg ccɣel-ayi i tetbeɛ akka? Ssalamu ɛlikum. Ttmenniɣ-as nnaǧaḥ i teqcict-ayi-inek, asmi teṭleb ad truḥ ad texdem lbalu. Teṭleb-iyi-d lwaḥid timdukal-is. Nniɣ-as, yeɛni, akken i m-iɛǧeb, cewwer-iyi-d. Nniɣ-as, ṭalma iɛǧeb-am lbalu, ad isahel Rebbi, meɛna ma leqraya, ur tbeṭṭleḍ ara leqraya-inem, ad tettuḍ daɣen d leqraya-inem, lwaḥid lbalu. Après, serrḥeɣ-as truḥ tleɛɛeb, tleɛɛeb deg Lwad Amiẓur, après, nnan-as, qqlen luɛan-as deg Lezzayer, luɛan-as l'équipe n Uqbu, tluɛa-yas-d. Nniɣ-as, steḥceɣ a baba, zemreɣ ad xedmeɣ dinna weḥd-i. Après, truḥ ɣer l'équipe n Lexrub. Tleɛɛeb yid-sen, teɛjeb-as lḥal, tkunṭa. Atan suiviɣ akken, ddan-as deg l'équipe nationale. Tleɛɛeb yid-sen daɣen. Ɛni ferḥeɣ s yis. Nniɣ-as ad tefreḥ la commune-nneɣ. Nniɣ-ak, ferḥen uma d ṣṣḥab la commune-nneɣ, ula d tiẓri ferḥ s yis. Tsemma, nniɣ-ak, d tayi i nesɛa kan ɣur-neɣ, d aɣ-sbin deg la commune-nneɣ. Nniɣ-as yeɛṭikum ṣṣeḥḥa u kunwi. Ad wen-ibarek Rebbi.